Studio. Yak hai koyo, tinini je nongni je peaceful je close mane wngkha tongmani, blockage tongmani, mono nong thani belai request khayo, chini jotoni sarte puro close khai. Jotono hambai, dibor kaham. Chwng miyao achukha chini nongni leader rok bai, kintu finally chwng thangwi pusugwi maliya. Ai, tini teisa CM saheb ano phone khaikha. Ai, khwna phainai CM saheb, moni pore Chief Secretary, DGP, tei nongni je group ni leader rok bai jara jara tabuk bo accept wngya kho, mono twiwi norok bai secretary office o achuknai. Hwnka miya je achukmani joto minutes nohorkha, nong thani bo rikha, submit khaikha. Chini sorkar naio norokno peacefully jototuk toratori joto mano joto ekdom doti khai mano mano nai tongo. Tei package ni twi to alochona wngkha miya, nongni je package, nong 250 koti taka ni package doti no implement khainani bagwi norokni bising twi khai no tinta group ni je package je chini Tiprasa rok thangnani bagwi, je chini Tiprasa rokni bagwi je khainani bagwi nong thani project najaknai nongni bisingtwi no. Hwnkhe norokni je je somosya tongmani, je case tase tongmani, bo norokni leader rokni bisingtwi khaiwi chwng nainai. Jara case o tongmani, ani logi tongo IGP tei joto police officer rok tongo, ani department ni officer rok tongo. Chwng naio shanti, peaceful. Aboni bagwino chini mukhyamantri ahban khaikha je norokni je tinini je bon khaimano close khainani bagwi alochona table o achugwi dotino nongni je manthai mo rinani bagwi ahban khaikha mukhyamantri. Norokni je leader rokno, joto norokni joto sengkrak rokno. Norok bai malaiwi ang malainani phaikha. Miya chwng secretary office o bo achukha. Tini teisa appeal khaikha chini mukhyamantri je norok bai teisa DGP tongnai, chief secretary tongnai, tei norokni jotto leader rok tongnai, tongwi je accept khainani bagwi. Dotino nongni to demand, main demand to accept. Mono dotino khainani bagwi teisa achuklainai norok bai. Hwnkhe norok thani yak jurkhai koyo, tinini je nongni je peaceful je close mane wngkha tongmani, blockage tongmani, mono nong thani belai request khayo, chini jotoni sarte puro close khainani bagwi. Yapharo Hastepa tei Porimol Babu tei chini Olendro Babu songno tei jotoni ani joto group ni rangchakni takhuk songno tini bongni je manthaini twino borok bo tini mwswk satungo borok achukha. Miya chwng table o achukha, table o achukmani pore bongni 75% no bongni je accept wngkha, hwnkhe tei 25% tongmani accept ni bagwi mo miya joto final wngliya. Tini ano mukhyamantri Delhi ni tongwi ano ani madhyome message rikha je tongmani borokni je issue tongmani mo chief secretary tongnai, chief minister tongnai, tei police ni DGP tongnai, tei je joto intelligence branch ni tongmainai tongwi je doti khaiwi borokni je solve 250 koti takani je package mamani borok doti khaiwi borokno o package no riwi borokni nok nukhungo shanti tonani bagwi. Karon norok jotono saimano sara North East o Modi ji phaimani pore tini North East pura peaceful. Chwngbo naio tini jara tini takhuk song silai romwi tini swabhabik jibono phaikha, borok bo bihik bwsa bai kaham kwrwngkhai tongnani bagwi, borokni rang poisa nijini yakung saka yakung bachanani bagwi chwngbo naio, chwng sorkar bo naio, peaceful khai borokni logi chwng yak bai yak romwi, chwng kande kan romwi, chwng ek Tripura, Shrestho Tripura, Shrestho Tripura naithok Tripura swnamnani bagwi, borokno bo chwng logi twi samil khaiwi chini Tripura no naithok Tripura khainani bagwi. Agami din joto kokni lamni bisingtwino joto somosya somadhan wngo, silai twi borok onek bosor dirgo andolon khaikha, tini peaceful khaimani bagwi Delhi borok talk khaikha, agreement khaikha, moni pore package mankha, tini borok sababik jibono phaikha. Ang borokno paiphile hambai rwo, Modi jino bo hambai rwo, North East no pura tini peaceful tongmani bagwi. Tei tini joto rangchakni takhuk tini satung kring kring machaya manwngya khai tini borokni andolon no chalogwi thangkha. Tini bwskango salsa salnwini bisingo borok bai achugwi chwng DGP, Chief Secretary, Chief Minister, ang nijibo tongnai, tei borokni leader rok joto tongwi je issue tongmani chwng dotino solve khainai. Tini bongni andolon protyahar khaimani bagwi joto bongni jara choba khainai takhuk chwngno paiphile paiphile hambai yaphar. O message Delhi sogwi kha, Mukhyamantri Delhi bongni kokrokno pusogwi kha je mwswk din 2 bosor wngkha accord, bongni 250 koti taka package tabuk implement khaimaya. Boni bagwino chwng Mukhyamantri Delhi thangkha, Delhi thangwi alochona khailaikha, dotino package.